dương prăng vừa mới sinh năm ấy pê luôn bà chết cứ dương ở đằng pê liền đi nông xa đã phì phơn phơn và sờ bài nhưng bọn lẽ gì toàn và tại đó ngày đi nhưng có ngược châu ở bên này sai vì châu địa pê lại bà nó vừa mới vừa mới sinh năm nhưng ngược bà quỳnh tăng bị bàn đại tề lấy nhưng miền lại ngộ đồ với An Visal គឺជាអតីតតារាចម្រៀងដែលមានឈ្មោះបោះសម្លេងនៅចន្លោះឆ្នាំ2005ដល់ឆ្នាំ2009នៅចំនួននោះបទចម្រៀងល្បីៗរបស់លោកមានដូចជាបទផ្ដាំស្រឡាញ់ផ្ដាំអស់សង្ឃឹមនិងបទទឹកភ្នែកខ្ទឿយដែលទទួលបានការគាំទ្រពីសំណាក់យុវវ័យជាច្រើនប៉ុន្តែរយៈពេល10ឆ្នាំជាងមកនេះលោកមិនសូវមានវត្តមាននៅក្នុងវិស័យសិល្បៈទៀតទេតើកត្តាអ្វីខ្លះដែលនាំឲ្យលោកបាត់មុខពីវិស័យសិល្បៈហើយថាតើជីវប្រវត្តិនិងការខិតខំតស៊ូរបស់លោកដើម្បីចូលប្រឡូកក្នុងវិស័យសិល្បៈមានសភាពបែបណាខ្លះសូមទស្សនាវីដេអូនេះដូចតទៅពេលជួបអូនដំបូងចិត្តបេះដូងបងមានសង្ឃឹមខំបើកភ្នែកលួចញញឹមប្រាប់ខ្លួនឯងបើខ្ញុំចាប់ដើមសិល្បៈហ្នឹងវាចូលមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះវាចូល20ឆ្នាំហើយតោះវាមានឧបសគ្គរហូតដែរពេលប្រឡងហើយជាប់ហ្នឹងទៅទៅផលិតកម្មដែលយើងប្រឡងជាប់ដំបូងដែលយើងចូលហ្នឹងវាអត់មានប្រាក់ចំណូលទេថាបត់ចំណៀងឲ្យមកគឺវាមិនគ្រប់គ្រាន់អីចឹងអត់ប្រុសអីខ្ញុំក៏បានដូរទៅនៅផលិតកម្មមួយទៀតខុសដែរឬតែកើតមកជាមនុស្សប្រុសមានបេះដូងស្មោះមានបំណងដូចមនុស្សគ្រប់ប្រារូបប្រពិតចរិតស្រីខ្ញុំបាទរស់នៅក្នុងគ្រួសារមួយបាទតាប៉ាគាត់ជាមន្ត្រីនីឆាហើយម្ដាយគាត់ជាអ្នករោស៊ីនៅផ្សារបាទហើយដោយសារតែកតាជីវភាពកុសាបាទវាឡើងចុះឡើងចុះហើយពិបាកពីក៏ខ្ញុំសម្រេចចិត្តថាឡើងនៅមកភ្នំពេញនៅក្នុងឆ្នាំ1999បាទមកដល់ភ្នំពេញហ្នឹងវាត្រាំត្រែងរមមតែបានប្រឡងបានឲ្យជាប់ទៅនឹងវាហ្នឹងវាជួយរយៈពេលយូរដែរនិយាយពីសិល្បៈខ្ញុំបាទមានដងតាមពីទូចឲ្យតែព្រលឹមឡើងម៉ោង4ងើបបកាត់ភ្លើងកាលហ្នឹងធ្វើនំធ្វើឲ្យលក់មួយយីហើយដាក់បកាត់ចោលទៅតែច្បាច់ដៃបាក់ជើងនិយាយវាឆ្អិនទៅស្រង់នំលក់ហើយប៉ាក៏ចាក់ចម្រៀងទៅសិនស៊ីសមូតថ្ងៃនោះស្ដាប់ទៅជាសម័យយល់ដេកសម័យគេមិនអាចទៅជាអ្នកចម្រៀងហ្មងហើយចេះជ្រៀងតាមអញ្ចឹងទៅហើយពេលខ្លះពេលធំបន្តិចពេលហ្នឹងម៉ាក់គាត់ពិបាកស្ទះលោងស្ទះមួយទៅ2 3នោះចាក់លឺសូតិតិស្ដាប់ចម្រៀងទៅទៅអាធ្វើពេលម៉ែប្រើធ្វើអីចឹងលួចស្ដាប់បន្តិចទៅជ្រៀងតាមទៅអញ្ចឹងដល់ពេលខ្លះខ្ញុំចេះជ្រៀងបត់ហ្នឹងតែសួរឯងជើងក៏ដឹងថាស្អីគេបើគេទិញខ្សែយកមកមើលគេមានចំណងជើងប៉ុន្តែដល់ពេលខ្ញុំគឺហាត់ចេះតែខ្លួនណាស់អញ្ចឹងសួរឯងជើងហ្នឹងទេឆ្នាំដែលខ្ញុំបាត់ប្រឡងចម្រៀងគឺនៅឆ្នាំ2002ហើយនៅក្នុងទូទួលមួយបាទហើយនៅក្នុងកម្មវិធីវិថីតារាកាលនោះមនុស្សច្រើនណាស់ហើយយើងធ្វើតេស្តគូបឡងរាប់ឆ្នាំទៅរងតែបានជាប់បានបានឡើងទៅលើឆាកហើយតែប្រចាំទឹកមានអ្នកម្នាក់នោះគាត់មកសុំខ្ញុំគាត់ថាបងខ្ញុំចង់ទិញដំណងទៅហួរពេលហើយកាលនោះវាមានកម្មវិធីប្រឡងច្រើនដល់ហើយខ្ញុំនេះធ្វើឈឺចង់ជួយគេអាប្រឹងរាប់ឆ្នាំអត់ទៅប្រឡងបាទហើយដល់ពេលអត់ទៅប្រឡងក៏ចាប់ដើមនោះគេឡើងជំនួសតែបងខាំបូរីអីទាំងអស់គ្នាគេស្ដាយខ្ញុំហ៎និយាយរួមមកខ្ញុំតាំងពីធ្វើតេស្តគោកអ្នកដឹកនាំទាំងអស់ដឹកហៅខ្ញុំចូលបន្ទប់អត់ឲ្យគេថាខ្ញុំជាប់លេខ1ឲ្យខ្ញុំជៀងឲ្យធ្វើប្រូគេឲ្យខ្ញុំលេខ1ហើយខ្ញុំភ្លឺមែនតើសុំចិត្តតម្លាក់ចោលហ្នឹងឯងតែដូចថាគេស្ដាយគេទេហៅទៅវិញក៏ខ្ញុំប្រឡងជាប់បានលេខ1ទៅហើយពេលហ្នឹងគេអាចដូរឈ្មោះកាលតែឈ្មោះហ្នឹងឈ្មោះគេហោមីឡុងហ្នឹងជាប់លេខ1ហ្នឹងហើយឈ្មោះខ្ញុំពិតប្រាកដគឺសុកមិសាលហើយក៏ខ្ញុំនឹកឃើញថាឈ្មោះតកោសុកហ្នឹងតយូរហើយចង់ចង់មានឲ្យឈ្មោះប៉ាដើម្បីលើគាត់ឲ្យយើងស្រឡាញ់ពុកម្ដាយអូដាក់អានវិសាទៅបាទកំសត់ណាស់តាមពីទូនិយាយថាយកបងគេសម័យមុនស្អីគឺយើងចេះធ្វើដែរហើយមនុស្សខ្ញុំចិត្តណាស់ម្ដងថ្ងៃនេះពួកម៉ាក់ណាស់គេដឹងថាចិត្តពេលខ្លះពេលរៀននឹងក៏ឲ្យលួចទៅបិណ្ឌបានជាមួយលោកទៅដើម្បីបានបាយយកឲ្យម៉ែបានលួយម៉ែវាយភូស
anh hỏi thì riêng mình nói rồi rồi thì vì khá hơn thì tôi thấy hiện thì làm sao đó thì tôi thấy do đọc viên chỉ chỉ lên thôi nồi ăn khơi gì chỉ lên là hiện gì thì toàn ở đâu mà vì khá thì còn lừa cùi luôn cái vô luôn mà hay còn không riêng là tí còn không ai cái chụp riêng được thư cam một cô đi đó mất thua xa nhưng mà lâu nhưng chơi thì ở riêng thì tại nhưng vì chết luôn này thì đọc viên núi tới chụp lang là hồ đó vì khá thì từ thư phơi từ thư phơi không làm được ba con kháng kiểm này cũng đâu tìm chơi nhưng sau lần mạnh sáng ba là cứ nhưng cô dũng mà bây cứ nghĩ đến cô dũng cô là trong trong thời điểm mình đó chẳng ai tới à không ai cái ai chụp mạnh lắm xong mà nơi tiêu cu tìm chơi một quạt lọp luôn nơi mùi ta giống này còn từ nơi tìm chơi mà tại nhưng chết á nhưng nơi tiêu cứ lúng la ngựa bột tiêu chu tiêu lương tự đạp pi giống hay tiêu cái cam co chờ nó một ngày lương bao nhiêu đó hay gặp miên ấy lương ăn đồ giống nó miên xong miên ấy thì lương mà một đình mòn đình tia thường hồ cái hồ bài ấy đa từ điểm là toàn này ở toàn này tại đôi khi làm tranh một bên liên cha nó bay rồi nghĩ chứ nó càng như lột đỏ trắng vì làm nó hố đó nhưng chiến liên khỏi thì là cái tranh liên gì ấy giống như lối gì ấy cái lứ bọn nó gõ bỏ khô nó miên cứ chạm nam non như non thì chiến cái nào khé cái tranh lôi rồi và tranh lôi ấy muốn là bay trong chiến vừa rồi lầm là ba gì ba số đặt thì chiến nó thì mình giang đấy. Cam này trong ba đã chơi chơi được bốn cái là cam khi của một sen phù quát khi nẹp một cam thì một lòng nữa bên nẹp đầy một lòng chóp cứ chơi luôn là cam còn được đầy một cá nó nhung chìm đã bót đi rồi bắt đi hay giờ bót bót trong ba đã bót để chìm nào vậy đâu cá nó nhung bọn đang thả chìm riêng cái ban lôi bị ấy thế hay dương vì mình vô quạt ao bót mà bót nó phơi là ấy mà chăn nắm ao bị bót ấy dương vì lúc nhung chật đá nhung phèo mai đã nhung ban gà như thứ mai chụp nhau lôi màu đập về với anh hiên tập mai bên tiên vua chấm nô ở miến có dùm rách cho ta xong lục nơi vòn điều vòn thật nơi mùi lục đây ấy ngày nắng bật lọ bọt tập miếng trên từ bốn từ cái thì mà sáng lấy mà mưa thì bọt từ bốn rồi không xây con con sa lô mà mưa còn là nghiệp mưa mà bọt nó nghiệp mà khói cháo lấy con vào đi là cái game YouTube nhôm trâu đôi chỉ pi bòn buồn trong vòng hẻm bớt bố nữa là game YouTube liên sai cho sai hay cả nó dương ban chuyển giúp là nâng hay dương sự nghiệp dương chuyển giúp dương nhận chuyển viên là bay mà cái đó tại sao khăn dương đang pi thạo và giỏi rồi biết dương ban thì nó vẫn người gọi nếu ra tài chuyển giúp cho lôi sân tới con lôi sân tới nhóm của khơi gọi là o nhưng mà nhôm mặc toàn là đòi vô là bay mình chơi nhau từ chênh chênh nó có chênh to to hay quật có khư nhưng mà nó hiệp nhưng mà ní tới xử lý nhưng mà bốn những ní tới dũng chờ hoàn ba nhận miếng của chồng em cô trường chớn quật ở trong ơi bọn mà ní tới nhận miếng chớn là cảm tổng mùi quật bảy tới chỉ trên lab ra đời quật vô dương thư tu thông pro xây mi sâu phía hôm nay về nên nhung sửa bài vì cả phật si mật phẹ vì đó dương viêm đại bán sửa bài không vì chúng ngày vùng đại để anh vô chẳng thấy mình là đại tiên từ ngoài tới dùng mọi thái cái nó ngồi chứ bọt để là bay khắng cứ đào một sáng còn không tập lịch tươi thì bọt nó cũng từ tua cả chào vào đó cả nó nhưng từ chiêm nó côn làm đấy vì chất đo vào bài last year vào bài một mọi người hỏi mà nuôi mưa trong chó nó mất men ở trong trại trên bị lật cam nâng thế YouTube nâng CB thế để xa tại lật cam của sài thôn bà có ban chôn tập lật cam mối tiết từ tập nâng tập lật cam mối tiết nhưng của bà để xa kết thúc những cháu nó có những dùng nhà chơi trại trên bị sao lập bạn rồi nhập về đóng trên nam chiều thầy có tu ban đường
ra chơi bà ba bây giờ nia đón xôn bà ba nè xong bây giờ nhóm thao ban chui ghi xong bây giờ nhạc chơi lôi nhóm rưu khỏi không sao nhóm ăn chơi tàu kê bình thì tầm ở đai nhóm người mình ôi đâu nhóm ăn bài si đón ngô cái gì mình rồi đấy tranh vì là em yêu thua đấy cứ nhóm ạ mình tin đấy vận tay còn miền mình cam với hai từ hồi mà cái ao bọt năm khi bọt bảy đó bọt nó cứ lồ lo bọt cho mùi ở nào ở đâu nó cứ cầm ra biết sáng lên mà nó được không mang lại cái bọt nó là bảy bây giờ bọt nó rất là mặt đấy cái con của mình tục như lý do tục cháu thì tôi giờ ao nhưng mà đó lại như mình đái trên từng dây đây ấy lô nó trên từng vò hai con chuột tung dây bò nó chui trong đây nhưng mà bảy chỉ như côn trai nhưng chưa sôi. Bên đại dương ở vì bật cam ngay cứ dương lẽ hay miên rương ba nhà hai khổ xa đấy còn dễ ông nói thôi nhầm bị đau nhầm thứ ba pi nhầm thứ ba bảo con cố nè hôn đó ở lẽ nhầm là pi dương sụp văng đó dương cất ấy mình tranh bên đó đo nặng đây chưa bị lo đấy dễ to quá phong còn thứ tam nhầm ở miên thử lẽ ở hư on đi lẽ vì ở miên ấy dương còn mang được thứ cháu này vì không mang pi hôn đó nhầm đá tranh vì bảo con có đồ ngay gì khổ xa cái đó nè được rồi nhóm co sang mà vì để lẽ nó gồm toàn mấy cụ ra khỏi lẽ là đi hết ban một vì bị chín năm thôi nhưng chập ra bị ba đầy tê hoành bàn rồi vì để cho ban lẽ lo sốn vì nó cứ dây mà mắn nó cứ xẻ không luôn nó sang cả tháng đôi không ngưng cái đau cái phơi lan thì phơi sang cả đi nè đây mình chụp ba nhà hàng nó đạp tư hay cùng cùng sai cùng dùng đường kỳ mà nước na còn thì đài bơm ba cái ba cô luôn này từ dân bên đây tha pin nữa nhóm đang tập ba chết đi nhóm bên không lưng trong đồ càng như thứ thì trong cái hai được vận tải bị lá còn trong thứ đó anh bên kết là càng như trong thông đông ấy kết là ở ban lôi và si trong kết một phép đó có trong tới nhóm đó thế miên lôi phẩm an miên thanh trương mà lưng trắng nhóm sẽ lãnh của ra mà tôi pin nó ắt bài si rồi xung khán cứ nhóm tinh trẻ nam phật hồi phật nhóm tập này tập bao nhóm chung nè đầy nhóm chui nè đầy nhóm thọp ao lôi chai nhóm xây nhóm châm mà nư đây của mình nhưng mà đại tiểu thì hết cái của mình mới được khỏe này còn tay của không biết là đang nhóm là vật cam ấy lúc sau bao giang cái đăng đầy nhóm tên là thì nhóm đây là nhóm thì về trong bàn bồn bồn này mà chỉ luôn này để bồn nó khang chìm với những việc nơi nó còn nhóm tên đây luôn nhóm score thay thì về đường tại còn lo là gì buồn nó lo chui nhom hộp viêm mình chui bài tắt đi còn đây vì cái dương nữ ở tia chưa cha mới dương miền nó khơi tiêu cái vì cái là vô này tình ấy bong tục lôi vì mưa nó bay nữa nhóm bàn lôi mọi tiếp tục nữa vậy đã tiêm đô tập bay rồi tham viên bay qua rồi tình bay gì việc được ngay rồi tình ngay đi nữa hay bên nó rằng ta si mà mắt vi mắt nó khôi phật đấy hay à sọc đấy vì đây chi đó vì lo đấy miền sài nam vậy luôn đã đừng coi đâu chôm chân hay nhung bà ba nhung nói mày ư đắng ấy nhung này ơi mày nhung bà này bây giờ anh coi dính chôm chân chớ nó nhung trẻ coi cái ta anh mấy bạn thử một lần nâng anh ăn thì sao lên mà nữ anh mà nữ miên chồng đi ngổ xi đây tay dương mình đang thả dương chắp y chôn y tuần của con đi tập bốn cái đang làm một dáng xong cái chuyện dụng ờ có ban là anh thư ca mua dùng tái phụ để căn thầm lá việc nó được cái đó thì xong bây tập phụ để căn vì sao tập bạc phụ vậy mà mát được viên một đáy vô là cũng à cái ăn ra lưu của ấy lẹ không luôn là nó đi một nước của cha nuôi lọc diệt đi tôi để cho nó ọt tỉ về ra tờ toán vì chạm đàm vì ọt xu như là mấy cái nhóm viên ấy nhóm đá được chiến nhóm đá mình toán đi khá nhóm thử chui mơ ghê tia ghê ọt xu để dưỡng cũng nâng chơi mấy cái một chục mà đó em nói tiếp tư ản trong khối nó à lại anh chiến nung cổ chắc là bị tập cổ chạo đó nhóm tập lên đó mà cả tập tua trong ban của man khai của covid nó nhóm hòm hôm đấy miền ôn mới của mình xuống nhóm pele cho đang miền từ sang miền phơi muốn nhóm on đu ra vợt đấy bao ngoài thơ lụa mến nhóm của đàn này thơ lụa kì thật khường mà chốt nước ban bay mờn có chập đam bay nó ui thật trời ánh miền phù mạn ở miền trời này chập đam rồi bây giờ phù mạn ở miền trời này tê xuống ấy nhà lụa nên nó chơi tinh ấy hai người thấy thấy à ai chơi sốt đáy vô này tinh con hôm nào mà à dùng mà cho cái miên lôi vào đâu vậy này cứ cho bà đang bà cá chay một tô mình như chi trẻ vô cái đặt cái free lại vậy tình
nhóm của cháu đang chỉ cắt xa bông lất khơi cái lụa tây bà giờ ở từ cả nông nhóm lụa tây nhóm tính của tham minh nhóm xong tính vô từ lụa to vì anh còn lẽ là lấy máu dương phèo cái dùng lạng dương từ tay nhóm ở chết đi phụ nhóm ở chỗ cho thư apk ban của man nhóm riêng một lạng đầu bàn một lạng lụa này hay một lạng nhóm thon cái mờ lai nhóm thon nhóm che lai thì mình to nhóm thon cái mờ nhóm một lạng thay thấy cũng bay cũng lất lụa mà hộ khai đồ là nhóm viên hàng đó dòng ngày លោក អាន វិសាល រស់នៅ ក្នុង ផ្ទះ ជួល មួយ កន្លែង នៅ ទី ក្រុង ភ្នំ ពេញ ជាមួយ ភរិយា ក្រោយ របស់ លោក ដែល ស្ថិត នៅ តាម បណ្ដោយ ផ្លូវ 95 ក្បែរ នឹង ពេទ្យ របេង លោក បាន ចាប់ ដៃ គ្នា ក សាង ជីវិត ថ្មី ជាមួយ ភរិយា ទី 2 របស់ លោក ពី បាត់ ដៃ ទទេ មក ដល់ ពេល នេះ គឺ មាន រយៈ ពេល 9 ឆ្នាំ មក ហើយ និង ទទួល បាន កូន ស្រី ដ គួរ ឲ្យ ស្រឡាញ់ ម្នាក់ លោក ក មាន កូន ប្រុស 2 នាក់ ជាមួយ ភរិយា ទី 1 របស់ លោក ហើយ សប្តាហ៍ ថ្ងៃ នេះ កូន ប្រុស ទាំង 2 របស់ លោក ក៏ ជា កីឡាករ បាល់ទាត់ ផង ដែរ ការ ងារ របស់ លោក អាន វិសាល ជា ប្រចាំ ថ្ងៃ ព្រឹក ឡើង លោក ធ្វើ ការ ងារ ផ្ទះ និង ជួស ជុល ហាង ដើម្បី រៀបចំ កន្លែង ទទួល ភ្ញៀវ ឲ្យ បាន សមរម្យ នៅ ពេល ថ្ងៃ ត្រង់ លោក ជាមួយ នឹង ភរិយា ធ្វើ ម្ហូប អាហារ និង ដឹក ជញ្ជូន ឲ្យ ភ្ញៀវ ដោយ ខ្លួន ឯង នៅ ពេល យប់ លោក នៅ តែ បន្ត ច្រៀង នៅ តាម ហាង មួយ ចំនួន ពេល ដែល ខ្ញុំ ជួប បង អាន វិសាល លំបង ហ្នឹង គឺ គាត់ លំបាក ណាស់ ការ ខ្ញុំ ស្គាល់ គាត់ នៅ ខេត្ត បាត់ ដំបង ទេ ការ ស្គាល់ គាត់ ហ្នឹង ណា គាត់ ជា មនុស្ស ល្អ គាត់ ថា ជួង ការ ពេល ខ្លះ មនុស្ស វា តែង មាន ខុស មាន ត្រូវ អញ្ចឹង ណា គាត់ កាតែខ្ញុំកាជឿគាត់ចឹងគាត់រាល់ថ្ងៃគាត់ខំធ្វើម្ហូបដឹកឲ្យគេលក់ប្រហុកលក់អីដល់ណាគាត់ទៅដែរយកឡើងឆ្លៀតទៅជ្រៀងយកដើម្បីជីវភាពគ្រួសារចឹងណាហើយស្រឡាញ់តែប៉ុណ្្នឹងឯងជ្រៀងហើយចឹងណាលុយប្រាក់ខែអីឲ្យយើងអស់ហើយអត់ដែរຕົកឲ្យសុខចិត្តប្រឡំឡើងសុំយើងអីចឹងណា10000 20000អីញ៉ាំអីចឹងណាអត់ដែរយកលុយទៅដើមផ្លាញអីទេអញ្ចឹងចិត្តគាត់អញ្ចឹងតាំងពីដើមមកគាត់ខំដាក់ប្រហុកមកកចាប់ក៏យកឲ្យគេថ្មីតើបានលុយចូលផ្ទះហើយធ្វើម្ហូបខ្លួនឯងតែ2នាក់ហ្នឹងឯងថ្ងៃអត់មានបុគ្គលិកយើងអត់ទាន់អាចដាក់បុគ្គលិកបានព្រោះយើងហាងយើងរៀបអត់ទាន់ហើយអញ្ចឹងណាវិញរួមទៅរាល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំបានចាប់ដើមពីសូនទៅវិញរយៈពេល2ឆ្នាំដល់អញ្ចឹងអ្វីក៏ធ្វើដែរដោយសារតែជីវភាពហើយចម្រៀងយើងបានបាត់មួយរយៈហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចាំទេខ្ញុំមកលក់ម្ហូបអញ្ចឹងម្ហូបរងថ្ងៃហ្នឹងពេលដែលយើងលក់ចាប់ដើមពីដំបូងឡើយគឺយើងតាក់ទងជាមួយភ្ញៀវដើម្បីឲ្យគេទិញអាហ្នឹងធម្មតាយើងលក់ដូរយើងផ្សព្វផ្សាយហើយខ្ញុំបានដឹកឲ្យគេហ្វ្រីបើមិនដាច់ឆ្ងាយទេឲ្យគាត់ជួយយកច្រើនបន្តិចទៅដើម្បីឲ្យយើងឲ្យគេទិញឲ្យស្គាល់ពីម្ហូបយើងរសជាតិយ៉ាងម៉េចឯងដើម្បីទីមួយយើងនិយាយអស់យើងអស់យើងខ្លាចគេអត់ទិញយើងទៀតដើម្បីយើងដល់ហ្វ្រីទៅហើយខ្ញុំបានតស៊ូជីវសាស្ត្រពេល Covid នេះគឺពិបាកមែនទែនក្នុងថងថាគេបិទគប់ដល់អញ្ចឹងខ្ញុំបានតរោទិញត្រីមកប្រឡាក់លក់អីគេដែលនៅផ្ទះគេអត់ឲ្យចេញគេអញ្ចឹងខ្ញុំសុំបលីខ្ញុំអីរំបានថាខ្ញុំលក់ប្រហូបអញ្ចឹងណាបាទពេលខ្លះដល់បលីកន្លែងខ្លះគាត់តឹងទៅគាត់ឲ្យអ្នកទិញខ្ញុំ1គីឡូដីហើយយើងដាក់ម៉ូតូហ្នឹងគាត់ដាក់ហ្នឹងទៅដាវដល់គេបដាវម៉ូតូជិះមកផ្ទះវិញទៅពួកពេលហ្នឹងយើងបើយើងអត់ធ្វើអញ្ចឹងទី1ដល់កូននៅទូចទី2
tiếc mà khai bùa mèo rồi ấy kim bật lòng bán khai dương là ai đi bán đây chẳng ấy kiểu thôi bán rồi về luôn. Tầm bốn nhưng lụa cường lớn nhưng chơi là không chém chơi thì à tôi hay lắm kia tham mà hôn ở bàn bóng nó nhưng mà đai sọ thì nhưng mà đâu bên nhùi còn tay nhưng mà hiền còn tham pin là nhưng mà chết nhưng tê xuống mãi mãi nó thơ mệnh tay thơ bán chơi thì chơi chơi bên kia xuống thì mọi lời là chơi nhưng ta xuống nhưng xuống trong hơi nhưng mà bán mà đưa nhưng mà cái này cả nhưng mình lùi mình cãi như đấy và xuống cái mà bụng bụng mà cũng thơ bán thấy chán rồi đứa kia thiê rằng là thi chăm bỏ ấy nó học kia nó cứ miên là nhóm này nhưng mà này thường này chẳng có này ai miền hồ chúng ta đi trầy lại nó nhung sơi nhung đã thổ bốn về ở đó miền lại xa mũi cái lụa trầy dương lụa là thường lo tinh cái lụa trầy đó mà lụa vô mà lụa mũi đó bị sang nhung có tinh cái lụa to cho nên tôi ta là về nhung bọn chết nhung trang thương này riêng thương này do ban tìm mũi dần lên trần vì riêng thương này thì ví dương mà nàng mày dương trang thương gây khơi nhung trôi chết thì này gì kia cũng mong đọc lỗ nhung thương đọc lỗ ở mây mà chua hàng thơ ngay nữa vậy đó phơ tôi mới đặt ở ban nhiêu chua coi hô vô lụa ở đó nhưng lụa đặc trong cái miên vụ mạ là cái xuống trên bằng cuối việc sơ ra đời là khi mình chuối đây trong là xa tức bàn là chua khủng này tới ai bị sai không mà hôm dương sinh anh như thế anh vậy thua kì từ xa lụa miên môi ai nhóm miền nam mai thơ thứ mấy lụa đi phát lớn nhưng mà thơ tụ đi kia này khá thì lụa nam phát lớn thì tụ bàn buồn hẻo ngay cái đại lụa thơ thứ mấy lụa là nó mình tha mà hô về lấy thơ cho mình làm bình tiền đời xa thì núi cái thằng bùi viên là bấy nhưng ban lối cái chỗ thờ thằng bùi viên mình sư là bấy của ban kia squall dân xu lụa đồ còn tay nhưng trong ban hang thông như này hay nhưng thư chỉ một hộ nhưng đã an thì sao một hộ không mày hay trong gì thằng tu bấy gì bây giờ là bấy của ban nhưng chạy cho tranh mua mua gì hang mua để miên một hộ sinh ăn chứ nữa nên gọi là đây là máy vì nhưng đừng răng thôi vì lần hiệp gì luôn đào vi nên mình rô lôi ở ban chờ nó tục chứ hay nó ở riêng bà cô dùng khá là ở riêng sột à cũng lắng nhưng chết là vì mình ấy nhưng mình lưỡi pro vì mình đang ấy cái thư đó sầm lắng không dương tôi bây dương thư chờ mấy một tay còn đây dương sai có thằng nào dương còn đặt bổ lực mày cái đó còn nhưng mà tròn thì vì mình đang ngộp sao vì làm thì chồng miên lôi ba hai người số bố chồng dương đặt bổ lực thật cả nay dương hiên đặt bổ lực thời chồng này trong họ ngay nhung sốt kết leo bong thì mới là ban sao nhưng quạt chim thì xây những thứ một hôm là tiếc đấy tay quạt có leo bong này phụ vì thời tại leo bong ông đi nhưng mà khăm ở pin này quạt đang chặt lại kia pin ngay đi tới khăm răng bạc hàng bạc ấy luôn mà hôm thằng mặt áo miên từ nô cho ra ngay đang chặt lại kia từ một là hôm đang khăm răng răng pin ngay đi tới ở tại vậy tức cứ khăm mong bắt ao thì lại đôi chúng nó sôn tìm môn kia tê nhưng mà cho trắng nhưng mà su tôi một món phụ nhưng cứ đặt lẹ vào đây hết nhưng mà đồ lại khi mà đấy nhưng mà nào cho bù tôi bay chỉ mình cá thì mỗi dương chơi thêm một số ba à biết thằng mai lọp dương côn bị đá chàng bị đá dương mình thấy dương pro mấy đây thời là bon ghế người thời là vô liên kia không mình thạm rú bao cả vô nên nhau thì tôi chơi vì thời thành trần là giống dương che hả cho ba hai đường nam ba đường thêm một hộp đường đại cương thì vẫn nắng tay thường khánh chất dương trong thư hồ mà dương thư tay trộn chi cùng một hộp đoàn này là lấy nhung chọn mốt che vì dạ về vì nam che chọn ไปบัดแต่บ่ชิงบัดគាត់ហ្នឹងឯងបាត់គាត់ខ្ញុំចូលចិត្តមានមានច្រើនប៉ុន្តែបាត់តែចាំមើលថយចាំមានតែផ្ដាំឆ្លိုင်းផ្ដាំអត់សង្ឃឹមកណិចទឿយអាហ្នឹងដូចជាពីពាន់ប្រាំសាជាយ៉ាងមីហូកណ្ដុងតែបើសិនជាអាចមិនស្អីគាត់ឈៀងឡើងវិញខ្ញុំនៅតែគាំទ្រអញ្ចឹងព្រោះគាត់ជាไอดอลរបស់ខ្ញុំបាទមានតែហ្នឹងមានការជួយគាំទ្រ
bạn chúng bạn ăn sáng nâng vươn từ lọc một vinh và hãy nữ bọt chúng riêng và nhưng mà thôi còn mình làm vinh mình ta ngày muốn nuốt như bạn làm chim muối thì tổ muối ấy các bạn ăn vậy là chúng bạn cứ bọt rồi thì nó xòm thì như thế mình ta để xa lời đến miền trung này luôn đồng cô trang tuy hỏi thưa bọt này là bay mà ăn bọt thì bọt làm vinh đi hỏi qua được mình tươi rồi chẳng phải như bạn ai cũng thưa bị bọt nên ấy bản thân thưa thì xóm to là hồn ấy nên tăng rô ở bây để lo lo cho mà hay thực ra tu này chôn bút mai ông ốm còn trâu ấy riêng được thưa bọt trong những này tẹt tung dùng cung hạ ốp rung kiểm soát cứ dùng giỏi có cứ một đai là riêng thưa bị một đai để con bạn to xui mẹ con mấy đồng mấy ở quê quê lấy con bạn dùng chơi và cũng dùng khơi nhạc la nữa con số máy này con ở từ dùng bìa bột mà đai thà là mấy cái kho bị số máy nhông và anh dễ trăng mà hay chỉ trong cao nhưng mà số một con đó bột máy bông ố để tám đan từ nào video đồ này bà và sân dịch trong ba ăn xa này gì kho sô ấy thì khác được ra nhưng trăng vì vừa và làm gì bây giờ kho từ slow muốn bị ai kho được từ dân số một cái một can hay chung phố số phiêu o hay đồ tu tiên miền bàn đằng ngọt mía hay ở chưa phát bị dùng ngư dùng rai dùng o và hay bay công là bay cà phê và o con ជាបន្ត